Alo, Bile, kje si? Daj, brat, greva na en full hood place, en full hood lokal je tle v Trzinu, gre na pijačo. Gre neki spit. Ok, aj, dobiva se, ti pošljem lokacijo. Ok, aj. Kaj mi lahko dela, svečok? Mislim, da je igral v lokalnika. Ja, pa sečno, ali pika si, imamo del za stojno vodo, bo šel v bola lokal, stari moj. Kaj pa je, se spet krši na vodo? Dobro, sem senkrat na teden tle. Brat, sem ti rekel, buraz, za stojno voda, brend, sem priješ, ani pika si, až kaj najjače? Najjača, ani pika si voda, brend, probi, majke bi. To nisem vedel, da če ima voda. Obravim ti bolana voda, brend. Pa še za stojni. Še mrzla. Ani pika si, voda.